Rinn Stephanie gu math soilleir nach eil sinn idir a' cur sìos air Alba. Tha gaol againn air Alba, ach a bhith ciallach is reusanta, feumaidh sinn a choimhead air an fhianais. Dè th' ann an Alba co-dhiù? Bidh e doirbh do chàch seo a chluinntinn, ach chan ann an Alba ach roinn bheag den Rìoghachd Aonaichte. Ged tha Pàrlamaid againn, mas e fìor, 's e suidheachadh a th' ann gu bheil sinn co-ionann ri Bavaria no Corsica, roinn seach dùthaich. Chan eil Alba mar a chanas iad, sovereign. 'S e soibhreanachd an diofar eadar Jamaica agus Alba, no fiù 's Aruba agus Alba. Ged tha Alba nas motha, nas beartaiche is nas pailte a thaobh shluaigh. A-rithist, chan eil sinn an seo airson deasbad a bheil sin ceart no ceàrr, chan eil e gu diofar. Ach aig a' cheann thall, nam bu chòir Alba seasamh leatha fhèin aig na h-Olympics, bu chòir roinnean poilitigeach eile mar California, Flanders, Geneva, Tasmania, Lunnainn, is fiù 's Comhairle nan Eilean Siar a seasamh leatha fhèin aig na h-Olympics.